Hello class, how are you? Welcome to the Thailand history page here at garysenglish.com. This is a page where we will change from time to time, looking back on Thai history, thousands of years of the history of Thailand, and previously to being named Thailand, your country was known as Siam. Anna Leonowens, born 26th of November 1831 in England and died back in England 19th of January 1915, was an English travel writer, educator and social activist. She worked in Siam from 1862 to 1868, where she taught the wives of children of Mongat, King of Siam. She also co-founded the Nova Scotia College of Art and Design in Nova Scotia, that country. Leonowens' experiences in Siam were fictionalised in Margaret Landon's 1944 best-selling novel, Anna and the King of Siam. And from that book there were various films and television miniseries produced by Hollywood, based on the book. Most notably, Rogers, the author, and Hammerstein's 1951 hit musical The King and I. Leonowens 26 พฤศจิกายน 1831 ถึง 19 มกราคม 1915 เป็นนักเขียนเดินทางอังกฤษ การศึกษาและกิจกรรมทางสังคม เธอทำงานในสยาม 1862 ถึง 1868 ที่เธอสอนภรรยาและลูกๆของจอมกษัตริย์แห่งสยาม เธอยังร่วมก่อตั้งโนวาดโกวิทยาลัยศิลปะและการออกแบบประสบการณ์ Leonowens ในสยามเป็นเรื่องสมมุติในมาการ์ไมเตคูแลนด์ 1944 นวนิยายขายดีที่สุดของแอนนาและกษัตริย์แห่งสยามและในภาพยนตร์ที่หลากหลายและละครโทรทัศน์ตามหนังสือที่สะดอสระอุดกาที่สุด RODGERS และแฮมเมอร์ 1951 ตีดนตรีกษัตริย์และAs I said in the introductory video on the Facebook page, the method of learning is to not just watch me on the screen, don't take any notice of my face, very ugly, but to run your eyes along the lines of text here on this page. In other words, when I started off in the first paragraph in 1862, Leonowens accepted an offer made by the Siamese consul in Singapore, Tan Kim Ching, to teach the wives and children of Mongkut, the King of Siam. Well, instead of watching me here on the screen, as you're listening to the spoken word and Miss Google when she speaks in the Thai language, run your eyes along the text, and by doing that, firstly in English and the same paragraph in Thai, by running your eyes along the lines, absorbing, taking in what is being said, this will be a great assistance to you to learning English. So particularly in particular, reading and writing and listening and speaking. Leonowens served at the court of the King of Siam until 1867, a period of nearly 6 years, first as a teacher and later as language secretary for the king. Although her position carried great respect and even a degree of political influence,
She did not find the terms and conditions of the employment to her satisfaction, and came to be regarded by the king himself as a, quote, difficult woman and more difficult than generality, close quote. That's what the king said of Miss Leonowens. Leonowens ทำหน้าที่ที่ศาลจนกว่า 1867 ระยะเวลาเกือบ 6 ปี เป็นครั้งแรกที่ครู และต่อมาในฐานะเลขานุการภาษาสำหรับพระมหากษัตริย์ แม้ว่าตำแหน่งของเธอดำเนินการเคารพ และแม้แต่ระดับของอิทธิพลทางการเมือง เธอไม่ได้พบกับข้อกำหนด และเงื่อนไขของการจ้างงานของเธอเพื่อความพึงพอใจของเธอ และก็จะได้รับการยกย่องจากกษัตริย์เป็น ASA หญิงยากและยากกว่าทั่วๆไป In 1868, Miss Leonowens was on leave for her health in England and had been negotiating a return to the court of the king on better terms when Mongkut fell ill and died. The king mentioned Leonowens and her son in his will, though they did not receive the legacy. The new monarch, 15-year-old Chulalongkorn, who succeeded his father, wrote Leonowens a warm letter of thanks for her services. He did not invite her to resume her post, but they corresponded amicably for many years. At the age of 27, Louis Leonowens, her son, returned to Siam and was granted a commission of captain in the Royal Cavalry of Thailand. Chulalongkorn made reforms for which his former tutor claimed some of the credit, including the abolition of the practice of prostration, that is an act of lying flat on the ground, complete surrender, falling face down onto the ground to honour the king before the royal person. However, many of those same reforms were goals established by his father. That is, Chulalongkorn brought in this season where the Thai subjects of the king were to lay themselves flat on the ground. Miss Google will explain further. ใน 1868 Leonowens ได้ลาสำหรับสุขภาพของเธอในประเทศอังกฤษ และได้รับการเจรจาต่อรองกลับไปยังศาลในข้อตกลงที่ดีกว่า WHEN พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อล้มป่วย และเสียชีวิต คิงกล่าวถึง Leonowens และลูกชายของเธอในพินัยกรรมของเขา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับมรดก กษัตริย์พระองค์ใหม่ 15 ปีเก่าจุฬาลงกรณ์ที่ประสบความสำเร็จพ่อของเขาเขียนจดหมาย Leonowens อบอุ่นของขอบคุณสำหรับการให้บริการของเธอ เขาไม่ได้เชิญเธอจะกลับมาโพสต์ของเธอ แต่พวกเขาก็ติดต่อกันเองสำหรับ YEARSAT หลายอายุ 27 หลุย Leonowens กลับไปสยาม และได้รับค่าคอมมิชชั่นของกัปตันในกองทหารม้าที่รอยัล จุฬาลงกรณ์ทำปฏิรูปที่ครูเก่าของเขาอ้างว่าบางส่วนของสินเชื่อรวมทั้งการยกเลิกการปฏิบัติของการกราบก่อนนดสระอีไม้เอกผู้กอง แต่อย่างไรก็ตามหลายคนของการปฏิรูปเดียวกันนั้นเป็นเป้าหมายที่จัดตั้งขึ้นโดยพ่อของเขา
Well, that is the end of what we have written on this web page about Anna Leonowens and King Mongkut of Siam way back in the 1800s. So I hope you found that interesting, and you noted that my eyes were going along the text lines as the words were spoken, and that by doing that class, particularly in your case where you are reading, learning English, you run your eyes along the English text, where I, as learning the Thai language, I run my eyes along the Thai script and try and learn Thai myself as you are learning English. So thank you for coming on to this page. There will be another interesting historical topic which is related to Anna Leonowens, as there was an American genius who lived in Thailand, in Siam, at the same time as Anna Leonowens, and he was a wizard, as you'll see when you go on to the next page, of Dan Bradley, the American, Dan Beach Bradley. He was put to rest in Thailand when he died, and there is a grave over there. Thank you for this page, and please enjoy the other pages.